的。是你们觉得今天的比赛怎么样？蛮好的。主要是冲击到你，向你学习。这个白衣，那个有个性格的，这个白衣跟你呀。OK 是 OK 了。rasanya bisa mengalahkan unggulan. 然后你们的对手是第一名吧？就是他们的世界名牌是第一名。你们今天可以赢了，有什么感觉？觉得跟他们学习还是比较多吧，而且可能他们就是上一仗，我感觉他们就是有一点疲惫，然后所以可能今天在场上速度没有很快，就打起来。Mereka enggak yang gimana banget, tapi maksudnya mereka merasa ini tuh ya mereka kan senior nih yang lawannya ini, jadi ini ajang mereka belajar dari mereka juga, jadi enggak ada yang merasa terlalu gimana. Mereka kan pasangan baru kak, sejauh ini bagaimana komunikasi satu sama lain di lapangan? Sudah baik kan? Gabung ya? Ya boleh. 就是你们是新的吧？就是以前你们不在一起是吧？你们有什么原因？你知道有什么原因吗？为什么现在你们就一起打？是为什么我们现在归队？对，我觉得就是可能教练也就是会有就是更多的尝试吧，然后我们就是听从安排就好了。然后你们觉得你们两个的你们两个打得怎么样呢？今天，还是相信对方吧。然后就是现在做好自己，就给同伴减压了。就是两个人还是，先把自己做好。Mereka kalau untuk alasan kenapa tiba-tiba mereka dipindah, mereka nggak tahu karena semuanya itu kan dari coachnya, jadi mereka cuma nurutin doang. Nah tapi kalau misalnya untuk mereka nya sendiri hari ini ya. Komunikasi cukup baik, makanya mereka merasa mereka harus bisa saling percaya satu sama lain supaya di courtnya itu lancar. Atlet idola? Nihmen, the 偶像是谁？是喜欢的运动员。很多的这种说法。是一个，是两个，可以。赵云磊。对，我就选我杜导，杜静。杜静。Boleh foto? Ya.